Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Juni. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kayat kumat nga ibinglay ti pakasaritak iti biyag, tabarang makaipaay iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Kinapudno na, sigod ang nakikapengak kadag iti rebelde, ije probinsya ti Kalinga. Nakikadwa kadakwada, ta ipagarup ko nga isuda at talaga ti salaknib, dagiti maidaddadanes. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Juni. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anak ko, talaga ka di adisidido ka makikuyog ka dagiti grupo nga umay dito'y lugar tayo? Untatang, ngamin, mayat mo ti araramiden da. Ti ipakpakita da kada tayo. Napintas dagiti adadal da. Ala, adakan ka da ita anak. Di da ka mabalin alapdan, no kasta ti kayat mo. No kayat nyo, sumuro tayo kid di amin kadakwada. Saanen anak ko? Ta ipamay sa milangan ti agbangkag dito'y lugar tayo. Damagak man kaya manak. Anya ka di launay ti pangayatam asumurot pay lakadakwada. Kat mayat matan ti biyag tayo dito'y. Mainggan yuwak ngamin nga agigam iti armas tatang. Kaslad adang agbali na kanatar, kan malalaki. Do adda igam kong armas. Kasta ka di anak. Gam kita amlang tama nga numaisagmak ka, gapo iti dayta desisyon mo. Saan tatang? Tanasaya at damot atat tao. Nanang, talaga anasingpat dagita nga umay tumulong kada tayong agmula. Ay na, wen anak ko. Sipod pa'y, umay da talaga tumulong. Kasla damot la umili dito eh. Agpaiso nga umay da makitulog kan makipangan kada tayo. Ngam tumulong damot iti trabaho. Kasta nga rod tinapaliw ko kadakwada, nanang. Isu akayat ko ti sumurot kadakwada. Anak, numabalin. Diyak kayat asumurot ka kadakwada. Didak ko man lapdan, nanang. Tanumadlaw ko as anto anasaya ati trato da kanyak. Oh, di agsubli ak tumatla ditoy. Ken, umay kayon to sa rongkaran, nanang. Para! Sige kakadwa, makilugan tayo kadakwada, tadayo pa iti destinasyon tayo. Tapno di tayo mabanog unay amagmagna. Gun commander! Makilugan kami kabsat. Sige lang, Manong. Ala, intayon. Tanakalugan kami amina. Manang, madlaw ko kat kasla mabutbutang ka. Kasta unay ti panangpatpat mo iti anak mo anak katurog. Di ka kumagbutang kada kami, manang. Tasan kami matama nagdakdakas a tao. Taga ano kayo kadi? Taga Benguet kami. Kasta kadi. Anya kadi ti aramiden yo ditoy. Dumaray kami lakuma iti kasar ti kabagyan mi. Ama ikamang ditoy. Kasta gayam. Ulitak nga ibaga, manang. Saan ka kumangagbutang kada kami? Tasaan kami matadakas at tao? Kan saan da kayong ananwan? Agyaman ak narod no kasta, ading. Madamag ko man. Agad-adal ka kadi? Saan, manang? No kasta. Ibalakad ko nga ikarigatam ti agadal. Tapara matla iti pagsayaatam dahita. Tapno saan amadadael ti masakbayam. Anya jay ko na mga ibagam kanya, Johnny. Kuha, Commander. Saan amapunas iti isip ko?
Tinakuna ti babae itinakiluganan tayo atrak. Anya nga mintimbaga na kan ka. Jak nangag, ta medyo adayo ak iti ayan nyo. Kan naungor nga mintilugan. Kumander, kayat ko kumati agadal. Kas nakuna ti babae, idinakilugan tayo kadakwada. Anya? Amom, Johnny, no agiskwela ka, pagkwartaan da ka laang ti eskwelaan. Pagbayadan da ka itidak kalagatan. Ngamsan matamaara matitihusto ti kwarta a pagbayad mo. Kasta ka di, Kumander? Wen, Johnny. Nang runa dagiti pang publiko nga eskwelaan wenno universidad. Ta gobyerno ket nga rod ti mangipalpalakad. Sayang laang ti kwarta a pagbayad mo no kunam nga agiskwela ka. Kasta gayam, Kumander. Makapadismayamat no kasta. Tati kwarta gayam a pagbayad mo. Kat saan mo amaaramat iti husto? Pudno dayta. Gapo, tadag iti taga-gobyerno amang imatmaton iti pang publiko nga eskwelaan. Kat kurakutan dalaang dagiti kwarta amapastrak ti eskwelaan. Ay, makapadismaya talaga. Takas tagayam ti mapaspasamak. Kaasimat dagiti pada amarigrigat no kasta. Wana, taga po iti kinakurakot dagiti adday ti turay. Dagiti laeng babaknang ken mabigbigbigat at tao iti gobyerno ti bumakbaknang. Iso dalaeng ti mayranranod ti agnamnam ay. Iso adda tayo. Datayo ti mangilaban iti karbangan dagiti mairururumen ken maidadadanes. Nabayag tamutan iti daytoy a grupo, Tony. Ngam kaslawan mo ti pagsayaatan ta na sa grapta. Wan nga rod, napaliiw mo matgayam dayta. Wan, kan pa nagriknak. Nabanug akon iti kasasaad tayo ditoy. Pasaray mo ti panaglamlamang tayo. Nang runa, idi nagsasaruno ti pan nakaabak tayo iti enkwentro. Pudno ta ko nam, Johnny. Paakar-akar tayo iti lugar. Makapabannog ka talaga. Katamom, panggap kong aglibas. Naturadak amang ibaga iti kastoy. Tagtalakak kan ka adinak isagmak. Amok adinak ipulong. Di kagdanag. Agpada ta iti panggap. Isuan mo maadaan ta iti gundaway. Aglibas ta. Naumak ka talagan ditoy. Di na tayo pa yan pinalubusan amang pasyar ka dagiti kapamilya tayo. Wan nga rod, idi damo, mapalubusan tayo. Ngam idi agbayag, rumuaran ti pudno aburik na. Aramatan da tayo laang iti pagimbagan da. Wan, Tony, kunada akalpasan ti 5 atawan, da tayon ti mangi pangulo iti gunglo. Ngam saan mat, tasa nga pulon atawon tinapalabas. Ngam awan pailat nagbaliwan ti amin. Pudno dahi ta kapaliiwam, Johnny. Kanamom, tinadagsan anak apekto kanyak. Kat idi agrigrigat tayo. Gaputa awanan ti kanan tayo. Ibagadang awanan pundo tayo. Ngamakit kita tayo matdagiti liderato. Nga adda iti kapatadan. Anasayaat ken nasaliwanwan ti panagbiagda. Idinto tada tayo. Kat kakaasi tayo ditoy. Day talaunay matipagsakitan tinakam ko. Isu ang masapul nga ipamuspusan ta ti amin. Tapno makapanaw ta iti daytoy ang grupo. Nasakit ti tiyan ko kakadwa.
Mapanak pala itinasamak kadiso. Talaga adya akong maiturad. Kumama ka magtulangan. Sige, basta sumaruno ka matladagos. Tinasayat. Kadwaak ni Johnny. Tapno adda kadwa na sumaruno. Hello, makamu kayo. Basta sumaruno kayo Ngam di kaya gararami diti milagro. Taure tumboy nito ni. Babae lang ta dito Di kay man mang surdo. Hala, mapankaykit din. Tamangan no mabasibas kayo. Intayon kakatwa. Tapno di tayo makita ti aramidan da. Dagiti awanan bain. Alakit din, darasan. Mapantan iti kasuppukan. At aglibastan. Ngamamum, Tony. No saan ka kumatumboy? Arman ka talaga. Napintas ka, Paymat. Agpakababae ka nga minay. Agtal na ka man, Johnny. Disnogan kan tupay. Ha? Alakit din. Partakam. Tapno makaadayuta kadakwada. Kat makalibastan. Nakaadayon tinagluganan ni Tony. Sapay kuma. Tagkita kami tupay. Ay, nagadayon tumot ti dinalyasat mi. Sakbay ang nakadaanon kami iti highway. Ay, agurayak iti mabaling ko apakiluganan. Makamuditat. No sa dino ang lugar ti maturong ko. Ne, ada sumangad nga elf. Naglaom iti naknatang. Ay, para! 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 Pangaasiyo. Makilugan ako makada kayo. Wana, umay kam dito'y sango. Ay, sanan. Uray jaya kon likod. Alang arod, no ijeti kayat mo. Adamot kitidwa akakaduam di talikod. Agyaman aklaunay. Siyak gayam ni Johnny. Sakmat ni Efren. Mabalin ka diti sumurot kada kayo iti papanan nyo. Ne? Apay? Di mo kadya mo ti papanam? Pimanawak namin iji lugar mi. Kadyak pala kumakayat ti agsubli. Apay ngay? Anya ti makagapo? Kwa. Di da kan pilitan na mangibagay ti makagapo. No kayat mo lakit dito sumurot iti pagigyanan mi agarding. Di umay ka. Ije kami ngagtrabaho. Dapay dua kakadwami ijay. Kasta ka ni. Numabalin, kat makipagtrabaho akmat kada kayo. Sana kadakas a tao. Kat sapay lang ko ma, tapagtalkandak. Ay, wala pare. Di ka lakit di agarami di timad Dapay ko ma, pagduwa-duwanda ka. Tanagkita kat nasayat ka tao. Ngayon mapantayo pa iti pagigyanan may. Tagit na naka pa ijay. Kalpasan na. Yam amuda kan to iti amo may. Paray, pasensya ka na. Narabiyang kami ang naggapoy di garden. Okay lang pare. Ayun gayam, nakaluto akon. Apag iso asimbangpat kayo. Mangantayon to, apaman ang makainan na kayo. Ay, agyaman kami ata, nagluto ka gayam, Johnny. Una, tanakababain mat. Numayak lang makipagigyan kada kayo. Rumbang lang at tumulong Ala, kalpasan amang rabi tayo. Mapantayo iti balay ti amo may. Tayam amuda ka. Asidag lang dito pagigyanan tayo ti balay da. Agkasapulan da pa'y kidi iti trabahador. Kan nasingpat da nga mo. Isudat imang supsuplay kada kami. Kasta ka di? Wen, patas ti bingay. Kalpasan ti panagaani kadagiti mula. Nasaya at daat talaga no kasta. Medyo dakkelmat ati mabingbingay mi ditoy. Isu akay kayat mitag pasuplay kadakwada. Ha? Nakita ka idin Manang? Da kayo gayam dagiti amo dan Efren. Awan, nakikita kayo idin. Da kayo iditi nakiluganan mi. Awan! Malagip kon. Si Kajay nakisasao kanyak idi. Kasta unay tibuteng ko iti day di agundaway. Tamuklatan ti kinasya sino yo. Ang idi nakisao ka kanyak. Naalay-ayan ti marikrik nak abuteng iti day di akan nito. Kat,
Kumusta kan, Barok? Saan ako nakamang tirebelde, manang. Kinapudno na. Naglibasak. Kasta ka di? Nasaya at mat, tanakaakal iti dayja a grupo. Wan manang. Tawan mo't la tinasaya at anagbanagak ijay. Nakakaasi kami laeng. Nung nakaamirsak la kumaadagos. Kat nagadalaklangan. Kas itimbagayo kanyak idi. Nasaysaya at siguro tinagbanagak. Uwan, Barok. Nakariknak iti asi kada kayo iti. Nangrona kadagiti kakaduam nga agtutubo. Iso nga iti day di agundaway. No pa'y mabutbutengak. Napanunot ko lata tinang bagbagaken ka. Kat inturong siguro ti gundaway nga agkita tamanan, manang. Kat sapay la kuma, talaan dak at trabaho doryo. Wen, alaan da ka akadwami. Kat mga barwanan ka, Barok. Ilintag mo ti biyag mo, ta saan pa'y analadaw ti amin. Wen, manang, katagyamanak, ta siaayat kayo amang tulong kanyak. May sagayam a maestra ni Manang Lolita, Mr. Lonely. Ket igem na nga anak na idi, maisan adi adal. Ket agtrab-trabaho maten iti gobyerno. Dakkel ti panagyaman ko, tanagtalek da kanyak. Ket inaladak a makipagtrabaho kadakwada. Ket makunak a nasaya aten ti kasasaad ko ita. Naamiris ko asaan ati gobyerno ti akin igem iti masakbayak. No diket siyak a mismo. No nagagat ka nagpursigi kagayam, sumaya at ti panagbiag mo, wenno kasasaad mo. Kastan, Mr. Lonely, ket agyaman ak iting kay panangidrama, iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Juni. Juni pagayam ko pudno launay, ano nagagat ka, agpursigi ka, ket buyugam iti nasaya at akababalin ti amin nga inka-aramidam, sigurado, a bendisyonan na ka ti na marswa. Ket nabaligi mayat dagiti ganuat mo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinaga na Juni. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Teresa Calay. Kaniti madireksyon Virgie Paclay. Computer Recording Technician Leonard Ributazo. Musical Scoring Dante Martinez. Ken Sound Effects Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.